Ma interessa di che? Ma interessa di che? Tutti dentro la piscina con sti corti da pori! Ma padre, ma non fia così, senza una cosa, senza una papia! Che le pezzi al culo! Hai se proprio la chiede una deposita! E con sta stronza che so dura che sta a mastica, ma che facciano? Guarda che io a mio padre gli ho già sputato in faccia, attento fascio che non ce metto niente! A me faccio, io faccio, a so con me! Io mica so comunista così sa! So comunista così! E a te? Ah, io ho giurato che tu facevi rissaro, grosso, forte, ho sbagliato tutto! Che te devo fare io? Pensa che questo va dietro di te tuvi! A piano è morta!